Guys, kali ni kita nak tengok types of function, which is dalam tajuk ni korang akan belajar 10 function. But hari ni kita just nak tengok surface dia sahaja. Yang pertama kita ada constant function. Basically constant function ni kita just ada satu nilai lah. Sama ada fx is equal to k ke, ataupun x is equal to something ke, mana-mana pun boleh. So kalau kita tengok domain dia, of course lah horizontal dia R. Sebab kita tak tahu penghujung dia. And range dia pula adalah pada value k sahaja. Kalau korang ingat, kalau kita nak tulis satu unsur, kita akan buat braces, barulah kita masukkan value dia, which is k. Kemudian yang kedua kita ada linear function. Linear function ni macam yang korang belajar kat form 3 dululah. Okay, jadi dekat sini general form dia ax plus b, di mana b ini adalah dia punya pintasan y, c y-intercept. And then basic form dia adalah AX yang kat depan ni. Which is AX ni adalah yang saya lukis kat graf ni lah. Bila pintasan Y dia adalah dekat 0. So kalau kita ikut logik akal juga, domain dia adalah R sebab tak jumpa penghujung. Range dia juga pun R sebab tak juga jumpa penghujung. Mudah je kan? Okay, yang ketiga kita ada quadratic function, di mana korang belajar dekat Maths form 4. Okay, jadi dekat sini general form dia x square plus bx plus c. But basic form dia adalah ax square, which is sama yang macam dilukiskan dekat sini. Okay, jadi dekat sini domain dia adalah bersamaan dengan R. Sebab kita tak tahu penghujung dia. Tapi untuk range dia pula, kita tahu dia start daripada kosong, tapi kita tak tahu dia berpenghujung dekat mana. Okay, so since dia sentuh kosong, maka kita akan pakai square bracket. Tapi dekat sini kita akan letakkan infinity menggunakan bracket biasa, sebab kita tak dapat tentukan nilainya. Kemudian yang keempat kita ada cubic function. Cubic function is basically sama je dengan kita punya quadratic tu tadi. But yang this one adalah ax cube plus bx square plus cx plus d, and basic form juga ax cube seperti yang terlukis dekat gambar raja. So domain dia sama juga, kita tak boleh tentukan dia punya value. Manakala RF dia punya juga, range pun kita tak tahu kat mana penghujung dia. Maka kedua-duanya akan dapat R. And then yang kelima kita ada rational function. Basically rational function ni general form dia seperti ini, and basic form dia adalah a over x. Di mana dekat sini rational function ni kita ada asymptote dekat line kosong and kosong. Yes. Jadi bila kita ada satu asymptote, kalau korang ingat dia punya cara untuk penulisan, kita akan letak R untuk kedua-duanya. Kemudian kita akan letakkan simbol kecuali, di mana simbol kecuali adalah seperti slash tapi terbalik. Kemudian kita akan kecualikan unsur. So untuk unsur kita akan pakai braces. Unsur apa yang kita kecualikan? Unsur kosong. So inilah jawapan dia. And then yang keenam kita ada exponential function, which is fx is equal to ex. So kalau korang nampak dekat sini, kita pun sama juga ada asymptote dekat garis horizontal ini, and pintasan y dia adalah dekat 1 bagi general form. Jadi secara keseluruhannya, domain dia adalah R juga sebab kita tak tahu penghujung dia. Tapi untuk RF ini kita tahu bahawa dia start daripada kosong sampailah infinity. But since kita dah kata kosong ini adalah asymptote, dia tak sentuh kosong, maka kita akan pakai bracket biasa sampailah infinity. And seterusnya yang ketujuh kita ada logarithmic function. Mana logarithmic function ni? Fx is equal to ln x. Okay, so graf dia berbentuk seperti ini bagi general form. And then domain dia pula kita ada asymptote yang vertically pula. So bila ada asymptote vertically sama juga seperti tadi, kita akan letakkan start daripada kosong menggunakan bracket biasa sehinggalah infinity. Manakala untuk range dia pula kita akan letakkan R. Kemudian kita ada radical function. Radical function is basically function yang melibatkan square root. A set x seperti ini. Inilah bentuk dia. Jadi untuk domain dia adalah start daripada kosong sampailah kita tak tahu. So kosong sampai infinity. But the different daripada kita punya logarithmic function ini, benda ini memang sentuh titik kosong, so kita akan pakai square bracket. Manakala untuk range pula pun start daripada kosong sampailah infinity juga. And then yang kesembilan kita ada modulus ataupun absolute value function, di mana basic form dia adalah A modulus X. Yang ni basically kita just positifkan semua benda. Okay, jadi dekat sini domain dia sama saja R.
Tapi untuk range dia pula, dia start daripada 0 sampailah infinity. 0 menggunakan square bracket sebab kita dapat tentukan nilainya. Infinity menggunakan bracket biasa. And last sekali untuk hari ini kita ada piecewise function. Di mana piecewise function ini adalah gabungan beberapa function. Contohnya dekat sini, yang pertama adalah linear, yang kedua adalah quadratic, dan yang ketiga ini adalah constant function. Dan contoh yang kedua, tak semestinya bersambung seperti ini. Boleh juga main pisah-pisah. So, dekat sini kita ada quadratic, sini kita ada cubic, and dekat sini kita ada constant.